Lesson 4, Comparing Older and Younger Children, Part 1. Nu well wie mol twee Gruppen Kjinja bät vejlikjen. De 9, 10 un 11 Joasche un de 12, 13 un 14. Dit es bloos derchschnittlich, daut es nich emma gaunz krakjt, maunchmol kaun een Joa dise Wajch ooda dän Wajch. Oba dit es waut wie aus Kjoakjleidasch un Lierasch motten daut kloaste weeten von onse Kjinja un aus Elren. Soo, daut ieeschte Dinkj es dit. Ekj well, jo, ieescht von dän äa Kjarpa, woo sent äare Kjarpasch enjestalt? Daut well ekj daut ieeschte kloa haben. De jinjre Grupp, dee wausen ziemlich sacht, oba dee haben hart soo väl Energie en sikj. Dee kjennen oba toben. Un dee sent nu reed toom, dee kjennen nu soone kjleene Dinja doonen aus molen un schriewen un daut sitt krakjt rajcht trajchtjestalt. Dee kjennen äare Haunt sea fein met daut tofrädstalen. Dee sent nu en de gaunz jesundste Tiet en äa Läwen. Wan du ieescht 12 best, dan best du aul äwa dän Humpel äwa. Dan woat et aul bloos schwaka. Daut es interessaunt, nich? Dee haben gaunz daut mieeschte Energie en dise Tiet. Dee kjennen daut lenjste kjennen see rannen en äa Läwen. Dit es de Tiet, wan see bloos kjennen hart schaufen. Ekj weet noch, aus Donovan, daut wia krakjt een Jung en dit Ella. Un dan wudd hee bie de School sikj bloos trajchtjetoopt. Un dan hauden see noch vesett un dan hauden see noch Games jespält. Un dan kjeem hee no Hus un wie musten meist waut doonen met disen Jung. Aus dee kunn goa stell setten opp dän Stool, daut dreid aula. Wan hee biem Desch irjentwoo waut äwaplenjad, deed wie emma bie siene Schiew. Däm sien, you know, Schmauntfat, daut hunk äwa de Sied met Kjreemels doabennen. Daut wia bloos emma bekjlest bie däm. Un soo väl mea wie doavon räden, soo väl kjlestja woat et. Daut halpt nuscht nich. Oba ekj wist daut, de aundre dree Kjinja, dee jleichten aula to läsen. Well, waut brukt een Kjint waut to läsen haft? Dee brukt een kjlienen Stool enne Akj met eene Laump äwa däm Kopp un een Buak enne Haunt. Un dan kjennen see läsen. Gaunz kjliene Akj. Oba nich een Jung, dee must soon Cycle kjeepen, waut bloos een Rad haud. Un dan must hee daut freehand doabowen balancen, daut wia am kjeene Sach, ekj kunn daut goot doonen. Dee foaren dee dan. Daut sach sea wrakjlich aula toop. Schauft emma. Nu es hee aul een Jugendleida, oba hee brukt noch emma väl Rum. Nu wia wie bie eene Camp, toom Famieljes toopkomen opp Wienachten. Un dan sitt hee doa em Foastool. Sat hee sikj de Foten opp, daut sikj nich aun äwalänen, oba daut opp twee Räda es, dan foat hee opp twee Räda rom. Dan sent doa twee Menschen, dee wellen jieda eene Reis haben, dee wellen met am metfoaren. Jo, sure. Eena opp jieda Kjnee, sajcht hee bloos, oba nu hab jie nuscht rom to wrijglen. Daut Wrijglen woat aula von mie jedonen woaren hia. Un dan bieecht hee sikj äwa Rigj un dan foat hee aulewäajen rom. Kjeen aundra en onse Famielje kaun ons daut doonen. Un Laura un ekj kjikjten ons foaken aun un wundaden, wua woat dis Jung noch mol opplaunden? Oba dee haft mea Menschen no Jesus jeleit aus irjent een von de aundre Kjinja. Because hee kunn von aul dit een Biespel moaken. Krakjt soo sea aus hee et deed. Un oba hee haud emma somehow haud hee Weisheit, waut een bät wieda jinkj aus sien Elren. Daut leet. Un wie seenen daut soo, Gott brukt am. Soo nu es hee een Jugendleida, doa sent 300 junge Menschen. Un hee weet sikj rein gaunz met daut. Wiels Gott, dee haft am de Gow jejäft. Jo? Un wan doa een junga Mensch es, waut nich met de Elren auleen kjemt, dan es hee doa fuat doabie. Un dan kjricht hee de Elren aul han un sajcht: "Wie wellen mol doa sitten spazieren." Soo daut wie kjennen weeten, waut wie toop kjennen doonen, daut dit woat schaufen. Soo, waut brukt et? Un foaken dan wia ekj een bät vedrisslich. Ekj weet noch, hee wia soon 4 Joa jung. Un hee wull emma bie de, wan wie Jast hauden, wull emma bie de framste Menschen sitten. Well, kjeen Framda jinkj et scheen met Malkj opp de Schoot. Met Schmauntfat aum Kjleet. Soo, wie musten meist een bät waut räajlen hia. Soo, dan säd ekj: "Donovan, wie wellen mol een bät waut trajchtstalen. Von nu aun, wan wie Jast haben, woascht du never die entschloten, wua du woascht sitten, bat du weetst, wua ekj sitten doo. Dan well ekj haben, soo aus du krakjt bie mie sitten, oba dan woat et emma soo lot, aus wan du daut entscheiden hast. Woat kjeena daut weeten, daut du un ekj hia met waut em Dreien haben. Un dan, wan something nich rajcht deit, Bowen aum Desch, dan woa ekj die een kjlien bät aun de Kjneeen aunfoten, un dan weetst du, motst du waut trajchtstalen. Un wan nich deist fuat, dan woa ekj et doonen, dan weetst du krakjt, waut mie met onjemaklich wia. Un hee docht, daut wia bloos de baste Arrangement, waut wie kunnen haben. Daut jefoll am bloos sea. Waut ekj nich wist, es, daut ons elsta Jung daut uk jehieet haud. Un hee es dan een bät soon Spossat. Soo, nu woat et veleicht nich gaunz krakjt soo, ekj wist daut nich. Soo, dee Sindach haud wie 12 Menschen rom aum Desch. Un daut es dan, wan dee luat schmock, waut hee ieescht weet, wua ekj sitten deed. Un someone fruach am: "Wua woascht du sitten?" "Well, ekj sie nich gaunz secha." Un dan, wan eemol dan jinkj ekj doa bie mienen Stool stonen un dan säd hee: "Ekj well krakjt hia sitten." Soo, miene Fru sett hia opp dän eenen Desch, ekj sett hia. Un dan es ons Donovan, Elroy sett fuat doa. Un dan sent de Jast, daut moakt de aundre met vespreet. Well, wie hauden een bät onse Kjinja een bät jelieet, wan wie Jast hauden, un daut wie, wan daut Äten ieescht no de Jast rieekjen. Daut es een bät, dän bät Ea, bät Bescheidenheit wiesen. Oba soo, hee wia aul soo hungrich. Un hee wia sure, daut wia kjeen aundra, waut haulf soo hungrich wia aus am. Un daut wia uk soo. Hee wrieejeld emma soo väl, daut brukt mea Äten. Soo schwind aus wie jedankt hauden, dan haud ekj aul een Tweeback em haulwen Mul. Un dan stekjt hee meist met daut. Hee wull soo schwind doonen, weetst. Nu haud hee väl jrata Mul voll jenomen, aus hee kunn handlen. Un soo, soon drieejet Stekj Tweeback, jo, daut kunn am noch meist aufwarjen. Must ekj am doa schwind een bät aun de Kjnee foten, haud ekj daut nich jedonen, because hee wist aul goot jenuach, hee haud oajch jedonen. Un dan sach Elroy fuat miene Haunt aum Desch gonen un soo prusteld hee loos met sien Jelach. Un dis Jung, dee wort blei. Un ekj must am meist een bät Wota tojeeten, daut aules schauft. Un dan must ekj am doa rut bälen, daut gaunze Dinkj. Un säd ekj am: "Donovan, mie haft et mol krakjt soo jegonen." Un daut es een Liera em Läwen. Daut woat nich schlajcht gonen. Weetst, must ekj met trajchtstalen, aules doa, weetst. Oba weetst du, weet jie, maunchmol dan mott wie bloos kjliene Dinja doonen, waut de Kjinja krakjt toom Pauss es. Un wie weeten uk nich emma, waut et es. Oba wan wie soo, ekj hab jelieet von miene Elren, daut zemorjes, jie fangen nich een Dach aun, onen daut jie ieescht Jesus froagen, toom junt krakjt halpen, daut rajchte Dinkj, de rajchte Tiet doonen. Un Jesus kaun even dee Dinja, waut wie nich gaunz rajcht jedonen haben, dee kaun hee trajchtstalen, daut dee woaren rajcht sennen, wan dee es utoabeiden doonen. Daut es waut Gott met ons well doonen. Soo, hee weet daut, wie sent onvolkomne Menschen. Dit sent dee Kjinja, dee Jinjre, waut bloos, waut de jlikje Challenge, de jlikje Riddles em Läwen. See, een junget Kjint, waut dan nich enne School jeit, dee kaun goakjeen Riddle. Jie weeten, waut ekj meen, wan ekj een Riddle saj, jo? Dee weet goanich, waut ekj meen doamet. Waut du seenen deist, daut es waut du hast. Soo, nu haud wie daut Unkas Desch un de elre Kjinja, dee hauden aule äare kjliene Riddles fa enaunda. Un Menschen kunnen emma schmock beauntwuaden. Un dan es dise kjliene 4-Joasche, dee well soo jieren doa mank en daut Jeräd. Schlieslich fruach see, un wie horchten aula: "Wuarom deed daut Kjikjel äwa dän Wajch gonen, krakjt dan aus de Koa kjeem?" Ekj wist fuat. Ekj weet krakjt, woo een 4-joaschet Kjint denkjen deed. Miene Fru wist uk. Oba de elre Jeschwista, dee hauden nich ne blosse Idee. Schlieslich meent ons Elroy: "Ekj weet daut een gooda Riddle." Ekj säd: "Sea feina Riddle." "Well, Charlie, ekj denkj, du woascht et mau sajen." See kjennen daut bloos goanich utfigren. Un dan sajcht see bloos: "Well, daut Kjikjel wull sikj dootschlonen. Doawäajen." See, en een 4-joascha Kopp, doa es kjeen Riddle nich. Daut es gaunz kloa, wiels dee haben äwa dän Wajch, wan de Koa kjemt, daut es een Zwakj doabie, daut es aules, you know? Un de Staut schauft daut, oba wan wie en dit Ella sent, dan es daut Riddling es een sea grootet Dinkj. Soo wie, un doa sent Bieekja, waut daut christelje Riddles haben, waut sea fein sent. Bloos toom dän Kopp een bät schoap hoolen. Oba nu well wie no de elre Kaunt kjikjen hia. Dee wausen sea stoakj. Een Jung es soo huach aus dit, un de näakjste es soo huach, un daut es Ella. Mieeschte von dee sent kjlanda aus de Mäakjes daut Ella. Un daut aula, daut es aula een bät vedrusselt, weetst? Kjeena weet waut. Dee haben, eent es 12 Schoo, eent es 10. Un dee weeten nich, waut eene Schoo soo väl loosa es opp de Foot aus de aundre. Aules es met soo, jo, kjikjst em Spieejel aun, es de Näs noch scheef. Un daut bothert et aula. Haben see een kjlienen Peckel, un dan wellen see kjeenem daut wiesen, weet nich, woo see daut kjennen vestäakjen. Dan bie Tape äwabacken, wan nich sea goot schaufen. Soo, weetst, dee sent sea bekjemmat, un wie aundre, wie seenen daut nich mol. Un wie jleewen, waut moaken see sikj soo groot von aul dit? Weetst, dan sent see noch clumsy, daut sent dee, waut doa väl woaren Dinja doonen, dee hocken dan biem Stool aun un dan faulen see lang opp de Flua han. un weeten nich, wuarom see bloos nich kjennen doa en Stich gonen. Daut es meistens von de Steela un Beem un Lichtposten, dee aula rutsprinjen doa. Un dan sent daut soone, you know, daut sent soone, waut doa groot soo Energie haben fa 15 Minuten un dan motten see wada sikj vehoolen. Dise, dee haft Tiet äwa Energie. Oba dee, daut es bloos on un off. Un dan sent see sea meed fa 15 Minuten un dan sent see wada reed om 15 Minuten de Jeschicht jäwen. Soo, mien Voda, dee wist daut. Abe un ekj wieren beid daut aula. Un dan wull wie Bäls toop tossen. Dise kjliene Bäls, waut eena kunn. Un dan wundad mien elra Brooda, wuarom deed nich bloos een von dän leet de Trakjta foaren. Un dan durf wie nich Tiet vekwosen biem Foaren met twee Junges han un häa foaren. Dan kunn eena opp de Stap bliewen toom methalpen, de aundra nich. Un mien Dad säd bloos: "No, no, no, no. Dise twee Junges, dee kjennen rauzen fa 15 Minuten un dan es daut Heilunk voll. Un dan motten see fa 15 Minuten sitten biem Hus foaren. Dan kjennen see 15 Minuten rauzen, dan es daut Heilunk ladich. Dan motten see fa 15 Minuten sitten, dan kjennen see wada opploden." Daut es daut schauft bie ons, wiels wie ons daut nich wajchnämen, because dan kjennen wie nich 800 Bäls een Dach toop tossen. Daut es onmäajlich. Un mien Brooda kunn daut nich gaunz seenen, oba hee wist daut, daut Papa sien Wuat wia daut latste Wuat aun dit. Oba ekj kaun nu krakjt vestonen, waut hee meent. Daut es krakjt, daut et schauft. Dit sent dee, waut de meist adult sent, oppjewossene Menschen sent, oba nich gaunz. Un dan sent aula oba soo veschrowen. Un Mäakjes sent 2 Joa verop, physically, von Junges. Daut es aula. Un daut es uk sea frustrating fa beid. Un soo, wie motten an een kjlien bät saunfta behaundlen, wan aules es dit. Nu well wie met von äa Brain räden, von äa Kopp. De junge Grupp, dee kjennen goot 30 bat 45 Minuten aun eene Oabeit sennen. No problem. Wan see daut nich kjennen, dan weeten wie, es doa waut losjegonen. Doa es een gaunza Research Project nu buten, waut doa wiesen deit, es daut wan Kjinja en de ieeschte 7 Joa vom Läwen väl TV watchen doonen, dan woaren dee nich kjennen 30 bat 45 Minuten aun een Dinkj sennen, wan see ieescht 9, 10 un 11 sent. Because daut TV deit aule 3 bat 4 Sekunden daut Bilt aum endren. Un bat 7 Joa oolt deit dien Brain noch emma toonämen. Doa sent Cells, dee wausen noch emma. Un dan woat de Brain soo jeprogrammt, daut dee aule poa Sekunden well waut Nieet haben. Un wan et nich doa es, dan woaren see bored un sent see rein en aundre met sikj selfst, weetst? Soo waut wie wellen doonen es, un Research wiest ons, daut een Kjint, waut nich 7 Joa oolt es, saul niemols mea aus 30 Minuten een Dach ver daut sennen. Un same es fa een Computer. Daut saul really nich sennen. Wan dee mea Tiet doa spenden, dan weet wie, dan doo wie nich et aunseenen to de Kjinja. Dit sent dee, waut doa jlikjen to studieren, waut doa jeworden es. Waut wie deeden aus kjliene Kjinja un aules en Staut. De Bibel es twee Dredel soone Sort Information. Et es krakjt de rajchte Tiet, om dän jrintlich de Bibeljeschicht doastalen. Un onse ieejne Jeschicht to vetalen. Jieda Voda un Mutta saul väl Jeschicht haben fa de Kjinja. Dee haft Rajcht to weeten, wua ekj häajekomen sie. Es et goot ooda schlajcht, es et krakjt. Wan schlajcht es, woa ekj de Kjinja daut lieren, wua et schlajcht wia. Un wua ekj nu waut sest waut hab. See, ekj säd to junt, daut mien Voda wia een Mensch, waut never siene Natua velieren deed. Except eemol met de Malkjkoo. Well, hee wia 13, aus sien Voda storf aun Kjräft. Un dan deed siene Mama sikj een Joa lota befrieen met een Omkje Reima. Beid von dee Vodasch, miene Grootpapa's, dee wieren beid Mana, waut niemols äare Natua velieren deeden. Aus dee twee Famieljes toop frieen deeden, dan wieren doa acht Teenage Junges opp eemol. Wieren 21 Kjinja. Daut es een groote Schoa. Un dee Voda wia rein jeduldich doamank, bat de latste sikj oprechtich bekjieet haud. Daut jinkj maunchmol sea wilt, ver daut. Uk maunchmol no daut. Oba hee wia jeduldich äwa de gaunze Sach. Un soo waut wie wellen doonen, es wie wellen rein gaunz kloa sennen opp dee Dinja. Well, doa wia noch een Dinkj. Un daut wia dit. Wie hauden, jo, dee Grootpapa's hauden beid een Voda, waut uk krakjt soo wia, un noch een Grootpapa, waut soo wia. Oba ver daut, soo daut es nu onjefäa sas Generations trigj. Dan wieren doa Mana en beid Famieljes, de Reimasch uk de Fries, waut doa von sea dolle Famieljes komen. Dän woat never jestroft, one Oaja doa, waut doa fa Wäakj woat buddlen un koaken. Un dan wieren doa twee Junges, eena en jiede Famielje, waut sikj oprechtich bekjieren deeden, säden: "Dit woat never wada von mie wieda jedroagen woaren." Un dan fruach hee Gott, om daut generational sin spoolen. Un derch daut dee daut jedonen haben, sie ekj nu soo jlekjlich. Daut es never too late, om dee Sind to Sied lajen. Niemols. Oba een Dinkj weet ekj. Elren, waut doa doll sent, wan see Kjinja dan opptrakjen. Dee Kjinja, dee haben lang nich de Jeläajenheit, waut de Kjinja haben, wan dee leeftolich sent. Dise junge Menschen, dee haben noch met Trubbel met Ritalin enne Wajch. Un dee kjennen noch nich aules krakjt trajchtstalen. Wan dit meent fa dit, daut, wan et nich krakjt kloa es, dan es et met schwoa, soo dee doonen väl sent daut lieren. Dit sent uk dee, waut doa väl doonen, dee jlikjen Mathematics, dee jlikjen to räakjnen, schwoare Dinja uttofiguren, daut jlikjen see. Un dit sent dee, waut de woarhauftje Jeschicht wellen haben. Un wie sent de eensje, waut an daut wellen jäwen. Nu well wie no de Elren kjikjen. De 12, 13, 14 Joasche. Dee haben sea schoape Kopp dise Tiet. Oba dee jlikjen nich Varsch utwendich to lieren. Soo well wie nich lange Aufschnett jäwen toom utwendich lieren. Oba bloos gaunz korte Dinjakjes, waut doa väl Meaning haben. Daut es waut wie motten haben. Un dan well wie von dee Meaning läsen. Because jiedet fiefwuatje Stroofje, daut leit en een certain gaunze Kapitel nenn. Un daut es waut wie wellen haben. Soo well wie ons rein kloa sennen äwa dee Sach. Un dan noch een Dinkj waut ekj well sajen hia es, dit sent dee, waut doa haustich eene Entscheidunk moaken doonen. Dee doonen sikj nich Dinja trajchtdenkjen. Dee hupsen ver see denkjen doonen. Un dan es et maunchmol sea onbeschläpen, sitt et. Well wie gaunz jeduldich sennen. Well wie froagen, okay, soo, waut mucht die däm Entscheidunk moaken? Waut, dee doonen bloos dit, dee weet ekj nich. Haft kjeene Idee. Dan halp wie an to lieren, toom denkjen, ver see waut doonen un sajen, nich steit nohäa. Un dan schauft et väl bäta fa dän. Dise Menschen sent sea, dee wellen sea jieren, wellen dee äare Probleme met someone biedeelen. Someone, wäm see kjennen gaunz Toovetruen schenkjen. Un de Uasoak, wuarom daut some junge Menschen sent, waut doa rein nuscht kjennen to Mama un Papa sajen, ooda to däm Sindachschoolliera es, because daut woat plötzlich eene groote Pludermaschien, ooda dee räajen sikj fuaz soo opp. Well wie gaunz jeduldich an daut loten sajen. Un dan well wie an doamet, met halpen met daut. Well wie bloos, well wie Tiet nämen, soo väl mol, daut mien Voda must Tiet. Un säd hee bloos, nu well ekj bloos proowen, nu well ekj mol een poa Stunden nämen, well wie daut mol goot derchnobren. Ekj well die some Bibelvarsch jäwen, waut, un schrift daut opp een kjlien Papia nopp, daut een bät nogrowen. Un dan well wie een Dach ooda twee wada doavon räden. Mien Voda wia sea iernst met dee Sach. Hee haft väl om ons haulwen, haft hee de Nacht derch opp Kjnees jeläajen, haft Stunden hia un Stunden doa jenomen met daut Wuat Gottes, bloos toom seenen, waut es de gottliche Weisheit, waut ekj hia kaun biejeeten. Un waut ekj doonen. Well wie noch bäden. Himmlischa Voda, wie haben aule Oppgowen jekjräajen. Un de Menschen, waut hia en dise Stow sent, dän äare Oppgow rieekjt no aundre junge Menschen. Un ekj bäd, daut du ons muchst vondoag soo väl Kloarheit un Weisheit un Moot jäwen, daut wie onse junge Menschen, met wäm du ons aunbefolen hast, daut wie dän kjennen daut jäwen, daut biedeelen, waut dien Wellen woat sennen. Soo daut dee kjennen oppwaussen met een sea fausten Gloowen aun die. En Jesus sien Nomen. Amen. Dankscheen.